Le soleil frappait fort ce jour-là. Une chaleur écrasante faisait fondre le goudron et chaque respiration avait un goût de poussière. Au milieu de Front Street, une jeune femme était attachée à une table de menuisier. Ses poignets portaient des marques sombres, ses cheveux mêlés de poussière, et sa robe autrefois blanche n'était plus qu'un tissu taché de honte et de poussière. Des enfants lançaient des pierres, des anciens détournaient le regard, et certaines femmes murmuraient des prières qui ressemblaient à des reproches. Elle s'appelait Eliza Hart, 22 ans à peine. On l'avait jugée coupable de ce qu'ils appelaient une conduite indécente. Le cercle de la décence, fier de sa sentence, formait un demi-cercle autour d'elle. Il la traitait de pécheresse, d'exemple à ne pas suivre. Personne n'osa prendre sa défense. Le bureau du shérif resta muet, détournant le regard. L'air sec sentait la sueur, la résine de pain et la peur. Eliza tremblait, non pas de douleur, mais du bruit des rires. Quelqu'un cria. Qu'on la réclame ou qu'on l'abandonne. C'est alors qu'un homme apparut au bout de la rue, marchant à travers la brume de chaleur. Il portait un manteau trop lourd pour l'été et ses yeux racontaient 1000 blessures. C'était Caleb Mercé, 54 ans, ancien homme de loi qui avait enterré sa femme et sa fille depuis longtemps. Il n'était pas venu assister au spectacle. Il était venu parce que quelque chose en lui refusait de laisser mourir une autre âme dans la cruauté. Dans les yeux d'Eliza, il croyait voir le reflet de sa propre fille disparue autrefois. Lorsqu'il s'approcha, Eliza leva son visage. Sa voix se brisa comme une branche sèche. « Aidez-moi, sauvez-moi, je vous en prie. » Le silence tomba sur la foule. Ce n'était pas une demande de possession, mais un cri de vie. Caleb regarda autour de lui. Tous attendaient qu'il s'éloigne, mais il resta. Il jeta une poignée de pièces d'argent dans la poussière. « Son amende est payée, dit-il. Elle est sous ma protection. » Les membres du cercle de la décence murmurèrent leur désaccord, mais la loi permettait à un homme de payer la caution d'une femme accusée de ce genre de faute. Caleb régla les papiers auprès du shérif avant la fin de l'heure. La corde tomba de ses poignets. Sa peau saignait là où la fibre avait mordu. Elle chancela, et Caleb la soutint par les épaules, solide comme la pierre. Pendant un instant, ils restèrent là, immobiles, sous les regards lourds de jugement. Quand il la guida vers son cheval à travers l'allée, les murmures les suivirent comme des ombres. Ce jour-là, nul à Dodge City ne sut dire s'il venait de la sauver ou de se condamner lui-même. Et, au fond, Caleb n'en était pas sûr non plus. Certaines délivrances commencent comme des actes de justice et se terminent comme des malédictions. Sur la route, la nuit tombait. L'air sentait la poussière et le fer chaud des rails du chemin de fer Santa Fe. Caleb avançait lentement, tenant les rênes tandis qu'Eliza, épuisée, s'agrippait à son manteau. Les voix de la foule s'étaient tues, mais leur écho résonnait encore dans sa mémoire. À la lisière de la ville, là où les lampes cédaient la place à la lumière de la lune, Caleb s'arrêta près de la rivière. Il lui donna un peu d'eau et la moitié d'un biscuit. Elle voulut parler, mais sa gorge brûlait. « Reposez-vous, murmura-t-il. Vous êtes en sécurité maintenant. »« En sécurité ?» répéta-t-elle, incrédule. Elle n'avait plus connu ce mot depuis la nuit où Elitat l'avait piégé derrière le lavoir. Ce soir-là, on lui avait arraché son honneur, et le lendemain, la version de l'histoire avait changé. Le cercle de la décence avait réécrit les faits, et la ville avait choisi de croire leurs mensonges. Caleb écouta sans l'interrompre. Son visage resta impassible, mais sa mâchoire se crispa chaque fois qu'elle prononçait le nom Tat. Le feu crépitait doucement, et le vent portait l'odeur des pins depuis la rivière. « Vous me croyez ?» demanda-t-elle d'une voix tremblante. « Je crois ce que je vois dans vos yeux, » répondit-il. « Les menteurs ne tremblent pas comme ça. » Elle laissa échapper un rire bref et amer. « Vous ne me connaissez même pas. »« Peut-être pas, » dit-il. « Mais je sais reconnaître la vérité quand je la vois. » Pendant un instant, un peu de paix s'installa entre eux. Caleb lui tendit sa couverture et s'éloigna pour s'occuper du cheval. Il ne la toucha pas, ne la fixa pas trop longtemps. Et, étrangement, c'est ce qui la fit se sentir enfin en confiance. Au loin, un sifflet de train perça la nuit. Elle suivit des yeux la lueur du convoi disparaissant à l'horizon, se demandant si un jour elle aussi partirait loin de cette ville maudite. « Demain, » dit Caleb d'une voix basse, « nous commencerons à remettre les choses en ordre. »« Comment » demanda-t-elle. « En montrant la vérité. Et en forçant les bons à parler. »
Elisa resta silencieuse. La vérité n'avait jamais suffi à Dodge City. Pourtant, quelque chose dans la voix de cet homme lui donna envie d'y croire, cette fois. La lune montait lentement, claire et silencieuse. Pour la première fois depuis longtemps, Elisa ferma les yeux sans peur. Caleb regarda les braises s'éteindre et murmura dans la nuit. Si l'espoir peut survivre ici, alors peut-être qu'elle le pourra aussi. Mais sous ce ciel paisible, une question restait sans réponse. Était-ce vraiment le début d'un salut ou d'une nouvelle épreuve? Le jour se leva lentement sur Dodge City. Dans cette ville où la poussière ne dormait jamais, Caleb avait laissé Elisa au ranch avec une recommandation. Verrouille la porte, n'ouvre à personne d'autre que moi. Sous un soleil voilé, il retourna en ville, le chapeau baissé. Devant l'église, les bannières de la Ligue de la Décence flottaient encore. Leur chef, le diacre Silucro, prêchait la vertu alors qu'il croulait sous les dettes. Son salut dépendait des dons de la Ligue et de l'argent des Tates, qui maintenait sa petite banque à flot. Sans la peur qu'il vendait, il n'était qu'un homme parmi d'autres, sans voix ni pupitre. Caleb poussa la porte du saloon du Long Branch. Le piano était désaccordé, le whisky amer, et la vérité se cachait derrière des regards fatigués. Il y trouva la femme qui tenait la pension où Elisa avait travaillé. Les mains rougies par le savon, elle murmura « Elle n'a jamais fait ce qu'il prétendait. » On l'a forcée au silence. « J'ai encore le registre. » C'était tout ce que Caleb avait besoin d'entendre. Il salua, remit son chapeau, et partit chercher d'autres noms. Il fallut la moitié de la journée pour que les langues se délient. Dans cette ville où les Tates contrôlaient presque tout, les gens parlaient rarement sans confiance. Caleb aida, écouta, partagea un café, répara un battant de porte. Peu à peu, les témoignages se recoupèrent, tout pointait vers Tate et Crow. Au coucher du soleil, le saloon se remplit de bruit et de fumée. Caleb posa le registre sur le comptoir. « Voilà votre décence, dit-il calmement. Achetez et payez comptant. » Le silence tomba. Le visage de Crow se figea. Eli Tate voulut protester, mais Caleb le stoppa d'un regard. « Bouge encore, et tu verras ce qu'est la vraie honte. » Les murmures enflaient dans la salle. Crow recula, balbutiant des dénégations, mais la ville avait entendu. Ce jour-là, il ne fut pas arrêté, les puissants ne tombent jamais d'un seul coup, mais la peur changea de camp. Bientôt, même ses fidèles cessèrent de l'écouter, et les affiches de la Ligue furent arrachées par la femme du maire elle-même. Quelques jours plus tard, Elisa entra dans le saloon, la lumière du soir éclairant son visage. Elle s'avança vers le comptoir, droite et fière. « Je n'ai jamais été ce qu'il disait. Désormais, je serai ce que je choisis d'être. » Les hommes baissèrent les yeux, les femmes gardèrent le silence. Pour la première fois, Dodge City vit la vérité se tenir debout, sans armes ni sermons. Ce jour-là, la justice ne vint pas du canon d'un revolver, mais du courage d'une femme et d'un homme lassé du mensonge. Le ciel devint gris. Le vent apportait l'odeur de pluie et de poussière. Caleb savait que la paix serait brève. Les Tates n'oubliaient pas l'humiliation. Au ranch, Elisa prépara un sac, la main tremblante. « Tu crois qu'ils viendront ? » ?»« Ils viendront, répondit-il doucement. Mais avant d'atteindre la maison, ils devront passer sur moi. La nuit tomba avec le tonnerre. Près du pont de l'Arkansas, Tate attendait sous la pluie avec 2 hommes. Il n'était pas venu pour s'excuser, mais pour sauver le nom de sa famille. Son père, riche mais cruel, ne supportait pas la honte publique. Tate cria à travers la tempête. « Tu crois pouvoir m'humilier et repartir libre ?» Caleb s'avança lentement. « Tu t'es humilié tout seul, moi, je n'ai fait que lever le miroir. » Un éclair fendit le ciel, puis le fracas des armes. Mais avant que le sang ne coule, les lanternes du shérif apparurent dans la nuit. Les hommes furent désarmés, la pluie effaçant les traces de colère sur le sol. Caleb, blessé au bras, resta debout, le regard tourné vers l'horizon. La vérité, cette fois, n'avait pas besoin d'autres témoins. Le bois et le métal résonnaient sous la pluie. Les hommes de Tate s'immobilisèrent, pris entre la loi et le fleuve. « Lâchez vos armes, dit Caleb d'une voix calme. Sinon, le courant vous jugera avant la justice. » Tate hésita, puis jeta son revolver dans l'eau boueuse. Un adjoint le menotta pendant qu'un autre récupérait le registre des mains de Caleb. Quand tout fut terminé, l'orage commença à se dissiper. Les éclairs s'éteignirent,
remplacée par une pluie légère. Caleb resta près de la rambarde, regardant le fleuve emporter la boue et le sang. Au ranch, Elisa attendait près de la fenêtre, le fusil posé sur ses genoux. Lorsque Caleb entra, trempé et épuisé, elle murmura. « C'est fini, n'est-ce pas ?» Il hocha la tête. Elle esquissa un léger sourire fragile, mais sincère. « Alors peut-être qu'on pourra recommencer » souffla-t-elle. La pluie se fit fine bruine, et la nuit retrouva son calme. Mais dans l'ouest, la paix ne durait jamais bien longtemps. Car à l'aube, quelque chose les attendait, quelque chose qui allait tout bouleverser. Au matin, le ciel dorait les champs de blé encore humides. Caleb, assis sur le perron, tenait une tasse de café fumant. Il observa Elisa sortir pieds nus, les cheveux encore mouillés. Pour la première fois depuis leur rencontre, elle ne tremblait plus. « Tu n'étais pas obligé de rester, » dit-elle doucement. Caleb regarda l'horizon. « Si, je crois que je l'étais. Il y a des dettes qu'on ne peut pas fuir. » Le monde autour d'eux semblait neuf. La ville était redevenue silencieuse depuis l'arrestation. Les jours passaient paisiblement. Elle recousait ses manches déchirées, il réparait les clôtures qu'elle avait trop appuyées. Il parlait peu, mais chaque silence valait 1000 mots. La confiance revenait, lente, comme le printemps après la sécheresse. Les anciens ennemis s'étaient dispersés, et les rumeurs racontaient que Caleb Mercé avait pris la défense d'une femme que tous avaient abandonnée. Ce soir-là, la chaleur revint. Des lucioles dansaient au-dessus du perron. Elisa apporta 2 tasses de thé et s'assit près de lui. Ils restèrent silencieux un long moment. Ce n'était plus un silence lourd, mais un silence plein de paix. « Tu repenses parfois à ta vie d'avant » demanda-t-elle. Il réfléchit un instant. « Parfois. Mais peut-être que c'est cette vie que je devais vivre depuis toujours. » Une lanterne tremblait doucement à côté d'eux. Le vent portait l'odeur de l'herbe humide et du feu de bois. Elisa posa sa tête sur son épaule, et pour la première fois, il ne s'éloigna pas. Ce n'était pas une grande histoire d'amour, juste quelque chose de vrai, de calme, né d'un sol brisé mais encore fertile. Quand elle murmura « Aide-moi à me retrouver, cette nuit », ce n'était plus de la peur, mais de la confiance. Il répondit avec un sourire. « Seulement si tu commences par croire en toi. » Ils rirent doucement, ce rire léger qui ressemble au pardon. La lune monta, baignant leur visage d'une lumière d'argent. Les cicatrices restaient, mais la douleur, elle, s'était apaisée. Parfois, la guérison ne vient pas par miracle, mais par de petits choix. Se relever quand personne ne le fait, écouter quand d'autres jugent, aimer quand ce serait plus simple de s'en aller. Peut-être que c'était là la vraie leçon de ce coin de terre poussiéreux. Même dans un monde rude, la bonté garde sa place. Et nous aussi. Alors, dis-moi, as-tu déjà tendu la main à quelqu'un qui tombait ? Si cette histoire t'a touché, même un peu, laisse un like pour qu'elle puisse inspirer d'autres personnes. Et si tu veux découvrir d'autres récits de courage, d'amour et de rédemption, abonne-toi. Parce que ce soir, peut-être que cette histoire ne parle pas seulement d'eux, mais aussi de nous tous, qui cherchons encore un peu de lumière. Croissant de lune. Le soleil s'était levé haut dans le ciel. Les jours suivants furent calmes, presque trop. Caleb et Elisa s'étaient habitués à cette étrange paix. Leurs gestes étaient simples. Nourrir les chevaux, réparer les clôtures, écrire quelques mots dans un vieux carnet. Pourtant, au fond d'eux, chacun savait que la tempête n'était jamais loin. Un matin, un cavalier apparut à l'horizon. Son manteau poussiéreux battait au vent. Caleb posa sa tasse de café, le regard fixe. « Tu le connais ?» demanda Elisa. « Pas encore, » répondit-il, « mais on va bientôt le savoir. » L'homme s'arrêta devant la maison. Il portait un message scellé du bureau du shérif. La paix qu'il croyait avoir gagnée était sur le point d'être mise à l'épreuve. Le message parlait d'un nom, MC Crédit, un homme du passé, revenu pour solder ses comptes. Caleb serra la lettre entre ses doigts. « Je pensais que tout ça était terminé, » murmura-t-il. Elisa posa une main sur son bras. « Ce n'est peut-être pas la fin, Caleb, mais juste une autre chance de faire ce qu'il faut. » Cette nuit-là, la lune brillait au-dessus du ranch. Caleb préparait son cheval pendant qu'Elisa rangeait le vieux fusil. « Tu vas encore partir seul ?» demanda-t-elle. Il sourit doucement. « Non, pas cette fois. » Elle monta en selle à ses côtés. Ensemble, ils prirent la route, la poussière soulevée par leurs pas.
Le vent portait encore l'odeur de la pluie passée. Ils ne savaient pas ce qui les attendait au bout du chemin, vengeance, rédemption, ou peut-être simplement la vérité. Mais une chose était sûre, ils ne fuiraient plus. Leurs silhouettes se perdirent dans la lumière du matin. Et peut-être que là-bas, quelque part entre la poussière et l'horizon, ils allaient enfin trouver ce qu'ils cherchaient depuis le début, la paix, la vraie. Micro, dans la vie, on croit souvent que les tempêtes détruisent tout. Mais parfois, elles nettoient juste le chemin pour qu'on puisse enfin voir clair. Si cette histoire t'a touché, laisse un like pour qu'elle voyage plus loin. Et abonne-toi pour d'autres récits de courage, d'amour et de renaissance, parce que dans chaque histoire, il y a un peu de nous tous. Épi de riz étincelle.